Nagpangayos ang pasaylo si Senador Dante Marcoleta matapos gintawag sini nga bayaran ng mga katapos ang media. Wala na sini gindepensa ng kaundan sa iya na unang pahayag apang naminsunar sini nga hindi sini hungod iya ginhambal kag bunga lang ini sa iya nga frustration sa mga natabo sang damlaglang. Natabo ang pagsori ni Marcoleta matapos nga nagpagawa sang statement ang mga media group lakip na mga nagka-cover sa Senado nga nagka-kondenar sa iyang statement. Nabuyan ni Marcoleta ang akusasyon sa media kadungan sang hearing sang Senate Blue Ribbon Committee nga ginapangunahan ni Senate President Alan Peter Cayetano. Gin-question sini ang media kung nga wala sunod sa iya ginapamangkot ang new majority o kanang grupo na day Senador Win Gatchalian kung nga agin cancel nila ang hearing sa flood control scandal. Yari balikan ta ang kabahin sang akusasyon ni Marcoleta. Lalo na po yung madadaldal sa kanila. Wala po. On record. Kayo pong mga participants sa media, nakaramihan po sa inyo ay bayaran. Sasabihin ko na sa inyo ito. Meron po bang nagsalita sa kanila? Kayo pong members ng media, tinanong niyo po ba sila kung bakit nagpakatahimik sila? Halos 10 buwang singkad, hindi sila kumibo. Nung kami po ang nagkaisa para manguna uli sa Senado, sa pangunguna na Senate President Alan Cayetano, hindi pa po kami nagtatagal. Gumawa na sila kaagad ng paraan para matigil kaagad ang pagdinig na ito. Iisa lang po ang layunin. Iisa lang po ang layunin nila. Pigilin talaga at ibaon na sa limot ang tungkol sa pangyayari ng flood control scandal. Wala na pong ibang isyong pinag-uusapan. Yari naman ang pagpangayo sang pasaylo. Ganon. I did not mean it. Ito po ay dahil sa frustration ko sa nangyari at sa nangyayari pong nakikita ko. Ang gusto ko po, makatulong kayong lahat para yung katotohanan. Ang katotohanan lang po importante rito. Wala na pong iba. Kapag ang pag-uusapan po natin hindi na katotohanan, hindi na po ko sasalito. Yun lang po masasabi ko. Maraming salamat po. Antes sining apology, naghalimbawa pa si Marcoleta nga sa rally sang Iglesia ni Cristo sa tong Enero 2025. Duwa ka newspaper articles nga ginsulat sang 11 ka reporters ang wala man nagmensionar sa iya pangalan bisan nga isa siya sa mga speakers sa among nga event. Sa statement sa National Union of Journalists of the Philippines, ginpahayag nga ginhambal ni Marcoleta isa ka clear attempt tagod mapahuyang ang pagsalig sa publiko sa media sa tunga sa nagasingking nga pagbinahin-bahin sa mga tawo sa politika. Ginpabutyag sang NUJP nga ang loyalty sang National Union of Journalists of the Philippines ang yara sa mga tawo kag hindi sa partisan group nga mayara sang kaugalingon nga interest nga nagapangibabaw. Sa statement sang Presidential Task Force on Media Security, ginflag man ang pahayag ni Marcoleta kag gintawag nga sweeping statements nga may pamahog sa media credibility.